Hello，大家好，我係 Billy，歡迎你繼續收睇我嘅 Android game 上架嘅體驗分享嘅。依家我已經係第4日嘅封閉式測試啦，咁我就睇咗啲 user 嘅 testing feedback，咁就 based on 嗰啲 feedback 我就做咗個 update。呢條片係講封閉式測試嘅途中，你點樣可以 create 一個新嘅 release 去 update 你嘅 application bundle，然後繼續測試啦。多謝大家收睇。首先我哋要去我哋個 Play Console 度撳呢個 View Application， 然之後咧就睇 Close Testing， 然之後你就可以撳到去 Testing Feedback 啦，睇到啲人嘅 feedback， 收集咗啲 feedback 咧，我哋就可以改我哋個 program 啦。咁要去 build 一個新嘅 release 咧，我哋就要將個 version 同埋個 bundle version 都要改下佢嘅。咁可能改做2咁啦，跟住又改做2。我哋要喺個 Key Store 度打返個 password， 然後打返你個 application 嘅 password， 跟住就可以 build 啦 ，file build setting build save。好，咁我今次就唔 compute 個 size 啦，我 cancel。就睇翻我呢個 CRSW 點 AAB 395 MB。好，跟住我哋就用呢個嚟 upload 去 Play Console 度出一個新嘅 release。我哋依家又準備 release 一個 update 啦。首先我哋 log into google.com/console-developer， 跟住揀自己個 account 啦。然後我哋就可以揀做緊個 app 啦，撳呢個箭嘴。跟住我要睇 test and release， 喺我哋個 testing，closed testing， 跟住就 manage track， 跟住我哋睇 create new release， 咁我哋就可以整一個新嘅 release 啦。咁我哋就要 upload 我哋個 application bundle， 撳呢個 upload， 然後我哋揾翻我哋嗰個 application AAB 檔案。就係呢個 CRSW.AAB 395 MB open， 咁佢就會 upload 啦。咁樣 upload 完之後，佢就會做個 optimization。跟住如果佢發覺有啲 warning 咧，你就要去 acknowledge 啲 warning，save 咗佢，然後先至可以 send for review 嘅。咁如果你冇 acknowledge 啲 warning 咧，佢就停咗喺度唔喐噶啦。好，依家去到 optimization 嗰 part 啦。咁我 send 上去咧，佢係390 MB 度啦 ，optimize 咗可能得翻350 MB 咁樣嘅。咁我哋新嗰個 Bundle 4 Version 1已經上咗落去呢個畫面啦。然後我哋就撳 Next， 睇下有啲咩 warning 啦。有3個 warning 嘅，睇清楚先。有一個咧就係 Flatman 嘅 warning， 咁我哋下邊嗰2個都係唔影響我哋嘅。咁跟住上邊呢一個咧，就我哋遲啲先至睇下點樣去整啦。咁然後我哋就可以 save 啦 ，save。跟住就撳 Go to Overview， 我係話 run 緊 check， 睇下有冇其他 issue 啦。咁我哋等埋佢 run 咗個 check 先。咁我哋依家一陣間翻嚟再睇啦。咁我哋睇翻究竟嗰個 review status。係咪 OK 嘅？你睇 close testing， 原來發覺已經 release 咗啦。頭先嗰個 Bundle 4 Version 1呢個已經 release 咗啦，已經係 available to selected user 啦呢個 version。咁即係我哋個 release 成功咗啦。咁我哋可以繼續去測試啦。睇翻個 dashboard。dashboard 就係話依家完成咗4日測試。即係仲有14日嘅，仲有10日嘅 ，sorry， 完成咗4日測試，即係仲有10日測試要做嘅。咁我哋要繼續好好同啲 tester 溝通啦，希望佢哋繼續俾評語啦。跟住我哋就 send 翻個信息俾所有測試者，叫佢哋用翻呢一個測試用嘅 link 去解除安裝，然後再安裝新嘅版本。然後再試咁就得噶啦，因為之前試過咧，就咁樣去更新未必 work 嘅，可能會安裝失敗。
尤其是當你啲 update 轉得太多嘢嘅時候，所以都係最穩陣就係叫啲測試者首先解除安裝，然後先重新安裝新嘅版本就會好啲啦。好，呢段片到呢度。如果大家鍾意我呢一類嘅教學短片，請支持我嘅頻道，訂閱、按讚、留言、撳下個鐘仔，同埋分享俾你嘅朋友啦。多謝收睇。